بتتفرج. Ja 3-0 varus väga võitis Pärnu ja Henri. Go! Tundub palju enne see kinni. Ready! Üks hoiatus läheb päris pingeliseks. Ta peab väga ettevaatlik olema. Väga ettevaatlik. Ei mingit valest tähti ega midagi. Seks siin nõme hästi. Go! Ja Sander läkski kohe skräpsi peale väga kaval. Selles mõttes. Go! Tule! Elgo faul. Kõik iga veel enne, jah. Mina ei julge, mina isiklikult ei julge. Sandri, uuesti lähe sinna, kus on üks. Go! Ja ikka Henri võitsis ära. Go! Kõik on okei viga, Henrile. Nii. Vaatame siis teine raamas. Go! Ja kui see vea ja vastus ja õllega läks, jah, natuke. Go! Tuleb, Sandes! Tuleb! 6-0 Pärnule! Ta teab, mis ta teeb. Henrile. Ja Henri võitis. Tuli, pois.